Selamat datai, selamat betemu baru ngagai semua bala peninga. Ti ninga ka aku nusi jerita Geruda ba tusun ke 13. Yah betemu baru kitai panjai diri ga jerita Geruda tu neh. Nyudah datai ba tusun ke 13 kitai. Nyadi aku semampai ngarap ka kitai semua gerai nyamai, lantang senang nyaga diri awakka Diseliahka ari utai ke enda manah. Awakka kitai semampai likun dalam semua pengawa ti dikereja kitai. Sekali agi, aku meri terima kasih ngagai penulis tu iya nya Unggal Baling Gimong ti udah mansik nanya jerita tu ari orang ke tuai dulu suba. Udah lama jerita tu ku iya ditulis iya. Udah nya lalu dikirumka iya ngagai aku. Awak ke bisi dikunsi didinga ke kitai ba ruai rumah panjai kitai tu. Ngagai kita ke baru datai, selamat datai wai, wai menyadi aya, ibu, aki, ini, bala anak, au selamat datai. Enti kita bedau subscribe, aram meh sama subscribe. Awak ke nambah agi pemayuh kitai nampung ba ruai rumah panjai kitai tu. Ba tusun ti ke-12 kitai ngeleka ke jerita Geruda tu naka manang Zinziba ti belian ke Geruda. Nyu pengelama iya belian ke Geruda nya baru Geruda tu tadi nemu bejaku ka makai lalu ka ngirup. Nama deh gaga meh sida serumah lebih agi apai indai iya meda Geruda iya nya anak dikesayau seduai iya anak umbung. Udah nemu bejaku lalu ka makai ka ngirup pia mega sida serumah eh ke ngelama tu nyu begau sama empai penuh bilik sida iya ku jerita. Meda manang Zing Ziba tu belian ke geruda. Meda geruda udah angkat udah ngirup udah makai nya baru ati sida lantang nya baru ati sida iya tadi nyamai. Lalu bisi sekeda nya tadi nyemulai kediri ngagai bilik diri empu. Meda geruda tu tadi nyu gerai agi ari ke udah. Taja pia, ati sida iya enda sigi bisi pengirau, bisi pengerawan. Laban sida iya nyudah nemu geruda tu nang sigi jadi enggau antu gerasi ke benama Tadok ari tuchung Bukit Kasai. Sida iya nyu irau ga. Irau ke. Tado tu tadi datai ngiga geruda kia. Nama deh nyu berengkah meh sida tu tadi betunu ke selukai laban ba pengarap kitai Iban enti betunu ke selukai tu tadi antu tu tadi tau lemi tulang enggai nyium nya. Nyu nyaga diri empu meh sida serumah laban ninga berita ari geruda tu tadi. Engka laki iya deka datai ngiga iya kia. Udah ka gerai mimit, udah angkat ka makai ka ngirup, dia dia manang Sing Siba tu tadi lalu nukar nama Geruda. Nama Geruda tu disebut sida iya, ditukar sida iya ngagai nama Rata. Pia mega indai Geruda ke benama Ramayah lalu dikangau ke sida iya Indai Geruda. Iya empu nyu enggai ku jerita dikangau ke orang indai Geruda. Nyu geli ati iya nyu takut laban nemu antu gerasi ne sigi deka datai ngiga sida iya. Dikangau ke orang indai rata meh iya udah nya. Pia mega maja enggai agi dikangau ke orang apai Geruda tang dikangau ke orang. Ngagai apai rata. Mungkin nya ku iya. Kebuah iya pia nan sigi adat kitai ari kelia betukar nama sema kitai tu tadi enda gerai bisi penyakit selalu amat manang nukar nama kitai. Ngicha ka antu enda nemu enda ngelala agi pia ku iya. Kati kita bisi pengarap ke baka nya bisi kala ditukar manang nama kita agi kelia. Iya kami serumah menua nyin. Mayuh amat nah. Ngembuan dua tiga iti nama. Ketegal kena entu bepengerai udah dibelian sida iya tu tadi lalu digaga ke nama baru. Taja pia nama IC, nama kad pengenalan sigi tetap ke nya pia tang nama kangau ke iya enda ngena nama kangau ke sebedau nya pia ku iya. Nitih ke jerita lama manang Sing Ziba. diau ba rumah panjai sida tuai rumah maja nya tadi. Laban iya enda sigi nemu antu gerasi deka datai ke iya ngiga geruda. Ari nya Manang Sin Siba meri engkerabun ngagai sida serumah pia mega ngagai rumah nya. Awak ke rumah nya tadi enda dipeda antu sema antu bisi datai ngiga geruda kia. Ika datai ari tuchung Bukit Kasai. Ari nya Manang Sin Siba bepesan iya ngagai semua sida serumah dia ba tu rumah Maja. Ku iya madah. Nyadi kita, kita serumah anang mega segau, anang memunyi enti malam hari. Enti nadai ai nyawa kita mayuh-mayuh maya hari agi siang. Bala anak bai tinduk tumu laban malam hari ketiga Antu Gerasi iya ke jadi enggau Geruda deka datai ngambi Geruda kitu. Taja pia kita serumah anang irau laban rumah kita tu udah dipelap aku udah diberi aku kerabun magang-magang. Iya enda ulih meda rumah kita. Iya mega enda ulih meda kita. Udah diberi aku kerabun magang. Pia ku Manang Sin Siba bejaku mesan sida terumah maja dia. Nama deh tak naka penakut-nakut meh sida serumah. Sida iya nang sigi bejaga nitihka sebut Manang Sing Siba nya tadi. Sida iya sigi enda berani inggar enda engkeretik. Bala nembiak enda berani agi bemain belanda sebelah ruai. Malam hari sida sigi tama dalam bilik sigi dalam kibung. Tumu sida iya tinduk belalai dalam kibung laban nitihka jerita antu enti meda kitai dalam kibung oh dalam lubang batu nya ku antu. Pia mega sida iya tu tadi nyu enda berani kemi bira kujung tanju. Naka penakut-nakut sida iya laban sida iya nemu antu nya nang sigi datai tadu deka mai balai ke bukai ngambi geruda ngagai rumah sida kia. Tak serekut meh sida iya enda memunyi enda engkeretik enggai ke utai ke enda manah tau nyadi. Lebih agi enti malam hari sigi nadai sekali-kali sida iya berani nurun ke tanah. Nyu hari kedua, nyu datai hari ketiga. Iya mari nyau tumbuh lambur ko jerita. Dinga amat neh. Tadi dinga sida iya nyawa Antu Gerasi bekedumu. Sida iya bejaku ngiga geruda. Nyadi tubuh sigi enda kala dep peda sida iya nya. Sida iya semina ninga jaku bekedumu bisi dua tiga iku. Kekadang didinga sida iya antu tu tadi sebelah ujung bilik. Kekadang ba tanju. Kekadang nyu musin rumah nya. Kekadang setak ulu, kekadang peraka setak ili. Antu didinga sida iya. Sida iya ninga antu nya bejaku munyi tu. Ni dik geruda. Ni dik geruda. Kitu dik geruda. Aku datai deka ngambi dik geruda. Pia ku antu nya semalam-malam bejaku nyu rauh-rauh ngiga bini iya ngiga geruda nya tadi bejalai ngelingi rumah. Sida iya nemu antu gerasi iya ke didinga sida iya nya tadi nan sigi tadu iya nya laki geruda empu. Sida iya mimit enda meh berani pansut sida sebilik nan sigi tama dalam kibung magang-magang. Nya beberap melaki bini enggau bala anak laban antu didinga sida iya nya tadi chukup terang nemai didinga. Nyata amat semua sida serumah ninga magang-magang antu ke ngelingi bejalai ngelingi rumah sida iya nya tadi. Nyu rabau munyi antu nya ku jerita. Bekedumu bekedumu semalam malam malam nya ngangau ke nama Geruda. Bah sapa kitai enda takut ne ah. Chukup nyelai utai tu nyadi maya nya suba. Geruda empu ku jerita sida sebilik tuai rumah maja pia mega indai Geruda ke benama Ramayah tu tadi tak naka penakut-nakut utai meh. Laban sida iya nemu antu nya tadi nan sigi deka ngambi anak iya Geruda. Sapa anak takut iya? Enti aku takut meh. Ih, nyu gelesi bulu. Enti kitai ninga nyawa antu rangau-rangau semalam malam munyi nya, sapa kitai enda takut. Tu utai kelia tu nyadi maya maya kelia suba deh. Nitihka jerita tu. Ngenang ke nya tadi eh. Antu ke rarauh ngangau ke nama Geruda ngiga Geruda siku nadai meh sida iya berani nyaut anang ke nyaut engkeretik bemunyi deh enda kemi deh enda enda berani kemi nyu kemi betempuan bala sida iya sida serumah tu tadi bala nembiak sigi enda dasuh nyabak jauh ke bemain belanda sebelah ruai lebuh maya nya suba. Tak ukai main-main penakut-akut sida serumah maya nya. Nyadi sida ke bujang ke berani eh kumbas iya enda sigi sedia aja nya bepegai ke senjata. Laban sida iya nangi antu gerasi nya tadi tak pansut lalu niki ke rumah. Maya nya ku jerita sida serumah enda sigi nyediaka selukai magang-magang. Sama betunu ke selukai. Selukai tu tadi engkah ba pintu ujung bilik, engkah sebelah ruai. Nangi ke antu tu tadi nyu datai tama ke bilik sida iya. Ih, naka penakut-nakut. Anang ga rumah panjai kita suba nemu aja kita dinding iya. Dinding ari kulit kayu, ari buluh betung ke dipesap. Nya meh ke dinding. Ni enda bisi seling, bisi lubang nya tadi. Pia mega gelegar digaga ari perin, ari betung. Au ne sigi peda baru rumah nya. Dini enda takut nya lebuh agi enti maya ka bira ka kemi. Aaa nya meh gaya rumah panjai kitai agi dulu suba. Api nya ukai terang baka diatu baka letrik. Ngena api kelita nya meh. Naka penakut-nakut sida iya serumah meh nya. Nitih ka jaku manang ari manang Siang Siba, antu gerasi malam nya ke rauh-rauh bejalai kia bejalai kia musin rumah sida iya. Antu gerasi sigi enda meda rumah sida iya. Laban rumah sida iya tadi sigi udah diberi engkerabun deh. Udah diberi batu batu kamba. Nya kebuah antu gerasi tu tadi enda nemu enda meda rumah sida iya. Endur nya sigi udah betul digagai antu gerasi. Tang meh antu gerasi tu tadi kena meda rumah sida iya, rumah panjai sida tua rumah maja tu tadi. Nama deh semalam-malam antu gerasi nya tadi rangau-rangau. Geruda, geruda. Ni dek geruda, ni dek geruda. Dinga ba ujung bilik, dinga ba tanju. Dinga setak ulu kekadang setak ili ke didinga sida iya nyawa. Nyu rangau-rangau semalam-malam malam-malam nya didinga sida serumah. Sida ke tuai ko jerita nyu enda tinduk laban ke bejaga. Indai Geruda empu ke benama Remayah tu tadi tak naka penakut-nakut nyu diberap iya tudah anak iya Geruda nya tadi. Ah deh Petara ku iya sebana. Bidik endar ga sida anak tu tadi tak tetemu lalu jadi enggau antu. Pia ku sebana iya. Tuai rumah majak empu nibuh sebut nya. Iya enda sigi semalam-malam nya iya bepegai ke duku. Sediaka sangkuh. Laban nangika antu gerasi ke benama Tado nya tadi nyu datai tama bilik sida iya ngambi Geruda. Geruda empu ke jurita nyu nyabak iya. Semalam-malam nya iya nyabak ninga antu gerasi ke benama Tado tu tadi ngangau nama iya, ngiga iya, deka ngambi iya. Seduai iya indai iya nyu beberap laban kelulu takut. Enggai ka antu gerasi tetemu ke iya lalu ngambi iya lalu ngerampas iya mai iya ngagai tuchung Bukit Kasai kin deh. Ari nya indai Geruda pan lalu semana agi iya dalam ati dalam ati iya bejaku munyi tu Hah enti sema antu nya pansut legi isa ga aku dempa iya. Anang mih anda ban kanak aku tu. Pia ku Indai Geruda bejaku lalu nusi ngagai Apai Geruda iya nya macha. Ati iya meh pemadu tusah malam nya pia mega maja tak nangika antu nya pansut datai lalu nangkap Geruda lalu nabanka Geruda. Nya diberap iya peda Pak Inat tudah Geruda tu tadi. Enti sema antu gerasi nya tadi datai lalu nabanka Geruda ku ati iya. Isa gia enggau nitihka Geruda. Enggai mih iya meri anak iya nya tadi dibai antu gerasi nya pia ku ati iya. Iya enda sigi mutus ati deka nitihka Geruda sema Geruda tu tadi ditemu antu lalu ditangkap antu. Laban nitihka ditusi Geruda sebedau nya, maya Geruda datai ba pendai endur menua Antu Gerasi din, Antu Gerasi enda sigi deka munuh iya, deka nangkap iya lalu ditunu dempa orang. Nya maya tu tadi chukup-chukup takut. Nyau dikumbai Antu Gerasi nya Najin tudah Geruda tu tadi ka dempa sida iya. Nyu ke puas-puas iya mutap munyi nya, semalam-malam nya antu nya rangau-rangau didinga sida iya serumah. Ari lemai sampai tengah malam, sampai nyu ngalih dini hari ko jerita. Antu nya ngiga Geruda. Nyu dini hari sida iya lalu ninga antu nya bejaku baru munyi tu didinga sida iya. Oh Geruda. Nyadi aku tu laki dek ke benama Tado. Dek deka beranak ka anak tua. Nyadi anak tua nya ila lelaki. Anak tua nya ila diberi di nama Chabu. Pagila di ngambi duku nyabur aku dan siah aku dibai aku suba maya tua nemuai kulu kin enggau siti rajut. Digitang aku badan jambu ujung tanju kitai nya. Ambi nya ila ulih di geruda. Enggai ke nadai dikena anak tua jemah ila. Nyadi anak tua ila ke benama Chabu nya deka tau serang nadai menua tan diserang iya ila. Semina siti aja menua enda tau diserang iya. Iya nya menua menyadi apai aku ke benama Merejang di menua Ulu Batang Mandai. Nyadi aku tu Antu Gerasi ari Tuchung Bukit Kasai. Udah tu Badu meh aku ngachau dik geruda. Pia ke munyi antu gerasi nya tadi didinga geruda didinga sida iya serumah chukup terang chukup nyarih. Lebuh sida iya ninga jaku ari antu gerasi sida iya sigi enda engkeretik enda memunyi. Nang sigi ninga aja enda berani nyaut. Udah nya Antu Gerasi iya ke benama Tado nya tadi bejaku nyambung jaku iya baru nyambung pesan iya. Ku iya, Enti uchu ambu purih pantih tua jemah ila bisi ninga antu tauka maya hari tumbuh lambur tauka maya hari bisi ujan nyala. Sida iya tau nyelit ke daun idup selit ke ba pending nyadi nemu kami antu gerasi ke benung asu. Nemu kita nya nang sigi bala uchu ambu kami. Udah nya bala aku enda ngachau kita enti bisi meda. Daun ti selit ba pending. Pia ku pesan tadu mesan ngagai sida serumah. Ngasuh sida serumah tauka purih pantih iya ila nyelitka daun ba pending awak sida iya nemu nya peturun sida iya. Nyadi utai tu ne siga amat ah. Ditusi ke sida apai ari sida ini sida aki suba sigi selalu pesan sida apai amat amat sida indai. Lebih agi enti agi kelia aku tu bejalai sebelah tanah nginti mansai empulut tau ujan nyala ari tauka kereja mutung getah kini laban nya ga pengawa agi mit suba. Enti ari ujan nyala berumban ngambi daun lebih agi daun kejuru nya deh selit ke ba pending lalu duduk. Nganti hari ke badu ujan, badu ujan nyala nya. Kati ba menua kita sama meka nya kini? Ya menua kami balu ba antu. Amat meka nya pesan sida aki, sida ini, sida apai, sida indai. Ambi daun selit ke bepending awak ke antu tu tadi nemu kitai nya anak mensia ukai jelu, ukai babi dipeda sida iya deh. Nyadi berengkah ari utai ke dipadah tadu tu meh. Purih pantih tadu tu tadi nemu chara ke bekenya maya hari ujan nyala. Pia mega enti maya hari ujan nyala tauka sida iya tadi bisi ninga antu bekedumu bejaku sebelah kampung. Sida iya lalu besampi madahka diri ooh kami tu uchu tadu kami tu anang ngachau kami. Pia ku sampi pia ku. Tusi sida apai, sida indai, sida aki ini dulu suba. Awak ke kitai tu tadi enda pedis. Enda dikumbai antu gerasi tu tadi babi deh. Aaa pulai baru kitai ngagai jerita tu. Udah sida ninga pesan ari tadu nya tadi antu gerasi ke didinga sida iya semalam-malam lalu meri pesan ke penudi maya dini hari nya. Gaga meh sida iya laban nadai utai enda manah. Ti nyadi malam nya. Ari penyau siang dia di maja tu tadi lalu berumban iya ku jerita nurun ke tanah. Datai iya betengah laman ba ujung tanju sida iya empu dia iya tak tekenyit ah maja tu tadi. Amat bisi meda duku nyabur sebilah nyabur ti udah bisi sarung. Ulu bejabung ke buk mensia. Sereta enggau kawit. Enda enda munyi ke depadah antu gerasi didinga sida iya malam nya. Tisi duku nyabur nya tadi dipeda sida iya siti rajut dengkah ke antu gerasi dia diayan ke dia digitang antu gerasi ba dan jambu. Nyadi nitih ke jerita ari penulis tu rajut nya. Agi diibun purih pantih muan anak chabuk ba engkaras Lubok Antu iya ke diatu. Duku nyabur nya dibai ngelingkung ke bejuluk bara api lebuh iya ngiga bini ke Undup lalu diibun peturun iya ba engkeramut Semanggang sampai ke sehari tu. Yah, ni bala kita di engkaras Lubok Antu tauka kita di engkeramut. uhh padah ke sida iya bisi ninga jerita tu kita. Enti kita bisi ninga jerita tu uhh nadai salah kita whatsapp contact enggau aku tau komen da baruh tu. Enti kitai ulih meda gambar nyabur nya tauka gambar rajut nya manah amat ne iya. Awak ke sama dikunsi ke kitai. Laban jerita tu enda sigi jerita ti amat nyadi dulu kelia. Laban kitai ka meda ga mekeni ke gambar rajut, mekeni ke gambar nyabur. Nyabur antu gerasi ke diberi tadu ngagai anak iya ke benama Chabok nya tadi deh. Lalu diibunka bala peturun iya sampai ke sehari tu. Nitihka jerita tuai, ngelama tu sebedau jerita tu nyadi, duku kitai Iban sigi nadai jejabung iya. Tang, nyabur ke diberi tadu ngagai anak iya ke benama Chabok nya tadi bisi jejabung bulu buk dilekatka ba puting ulu duku. Berengkah ari tu meh kitai Iban lalu nemu ngaga jejabung. Nuna nyabur Chabok ke diberi Antu Gerasi iya nya ari apai iya iya ke benama Tadu nya tadi. Ari nya. Chabuk bulih jejuluk munyi tu. Chabuk tuai dulu mungkal di jabung jadi enggau jelembai indai ngelingkung. Tu selalu disebut kitai didinga kitai maya orang ke bebiau. Au aku nyebut iya baru au. Chabuk tuai dulu mungkal di jabung jadi enggau jelembai indai ngelingkung. Anak seduai iya ga benama ngelingkung deh anak chabuk tu. Pia ku iya. Nyadi berengkah ari tu mega jejuluk chabok tu selalu disebut orang enti maya orang bisi besampi tauka orang bisi bedungai. Ari nya kitai nemu chabok tu bebini jadi enggau jelembai lalu beranak ke ngelingkung. Iya nya anak tuai seduai iya lalu ditangkanka Muan. Iya nya Muan tu anak bungsu iya. Nama deh pagi nya chukup meh pengaga sida iya serumah. Laban antu gerasi nadai ngachau nadai ngeregau sida iya. Nadai medis sida iya. Lebih agi sida iya takut antu gerasi ke benama Tado tu tadi naban ka Geruda. Gaga sida iya. Tang andal ke sida iya laban sida iya ka nemu ka meda nama utai ke diberi Tado tu tadi iya nya nyabur enggau rajut. Pagi nya ku jerita sepengudah maja ngambi nyabur enggau rajut nya kedengkah antu gerasi ke benama Tado ba dan jambu. Nama deh nyu sampal sida serumah sama deka meda nyabur enggau rajut ke diberi chabok nya tadi. Ni enda sida serumah nyu ninga deh. Ninga magang-magang sida iya. Nadai utai dikelalai ke nya. Sida iya sigi nemu antu gerasi nya sigi bisi meri utai ninggalka utai ngagai sida sebilik lalu diberi ke anak iya ke benama Chabok. Puu. Amat mantu gerasi tu pia ku sida iya. Bisi meri nyabur enggau rajut. Ngagai anak iya ke benama Chabok. Nyadi meh nya Chabok bedau ada agi dalam kandung Geruda laban meh nya Geruda benung ngandung deh. Pagi nya mega laban semua utai udah mujur nadai ngawa nadai senika nadai medis sida serumah dia deh manang Sing Siba lalu madah kediri ka mupuk pulai ngagai menua iya empu ba ulu Sungai Kumpang. Nama deh sida serumah pan lalu nganjung manang Sian Siba pulai ngagai menua iya empu. Maya ke belian nya ku jerita, manang Sian Siba sigi udah tuai enda entu dapat iga bejalai. Ba iya datai ke ari nya maya orang ngambi iya dima orang iya. Kira enda lama udah nya sida iya lalu ninga berita manang Sian Siba tu tadi lalu nadai. Nasib meh sida itu tadi bisi manang Sin Siba. Lalu maya sida ngambi manang Sin Siba ke belian tu tadi, manang Sin Siba agi dapat agi ulih belian. Enti nadai manang Sin Siba nama ga penyadi ngagai sida serumah neh. Tentu sida itu tadi nya begau laban antu gerasi ke deka ngerampas ka ngambi geruda tu tadi. Pemati manang Siang Siba tu bisi nyelai mimit ku sida iya, ku jerita tuai. Pemati iya, iya lalu bebalik nyadi burung ensing. Engka nya tua iya kini burung ensing tu tadi. Nya kebuah nama iya tu tadi Ensing Siba, pia ku iya. Iya nyau kira semilan bulan ku jerita. Amat. Geruda lalu beranak. Munyi ke dipadah laki iya tadu nya tadi. Iya ke beranak tu tadi beranak ka anak laki siku nitih ke padah tadu maya tadu didinga sida iya datai ngagai rumah sida iya dulu suba. Anak iya nya tadi lalu diberi sida iya nama Chabuk nitih ke pesan Antu Gerasi ke benama tadu nya. Endang munyi ku Antu Gerasi nya. Chabuk tu kelia ari mit sampai ke besai nang sigi nembiak ke sikar eh ke kering amat gamal. Nyadi chabuk tu orang ti tau serang. Nyuka semua menua udah diserang udah dikayau nyuna tan menua dikayau chabuk tu ku jerita. Ni enda laban iya ke bisi rajut deh iya mega. Bisi nyabur ke diberi ari Antu Gerasi iya nya apai iya ke benama Tadu nya. Maya iya ke ngayau nadai tan menua. Tak pugur magang-magang ku jerita. Ari nya berita chabuk tu tadi nyu didinga orang magang nya mengasuh orang tu tadi nyu takut. Au nadai berani enti ninga nama chabuk tu. Nyadi maya nya ku jerita nyu ambis nyu lengis menua munsuh. Ambis dikayau chabuk tu tadi ku jerita. Meda baka nya sehari siti iya lalu mai bala ngayau. Bisi tubuh lima sida iya ngaga kayau anak ngagai menua iya kena dasuh antu gerasi kayau iya nya tadi. Enda dasuh apai iya kayau. Menua nama nya ku kita? Iya nya menua Merjang di ulu Batang Mandai. Nya. Menua ka enda dasuh apai iya kayau. Tang, kia gia ngayau ngaga kayau anak, mai bala iya ngaga kayau anak ngagai menua Merejang ba ulu Batang Mandai. Iya nya tunga patik matahari mati. Iya bala peninga jerita Geruda ba tusun ti ke 13 tu diketu ka ku naka tu dulu. Nama enda penyadi ngagai chabok tu tadi? Anak tado, anak entu gerasi. Eh ka ngayau ngagai menua eh kena dasuh apai iya. Enti menua nya enda dasuh. Kira ka pantang meh nya ngelanggar pantang. Ngelanggar penti pemali chabok tu tadi. Menua Merejang di Ulu Batang Mandai, pati matahari mati enda asuh kayau apai iya. Kia agi iya ka ngaga kayau. Ngaga kayau anak. Laban menua bukai menua munsuh udah deh kayau iya magang-magang ku iya deh. Nama penyadi ngagai iya sama-sama meh kitai ninga jerita Geruda ba tusun ti ke 13 ila kitai ninga nama penyadi ngagai chabok tu tadi. Lebuh iya ngayau ngagai menua Merjang di ulu Batang Mandai patik matahari mati nya tadi. Sama-sama kitai nganti ba tusun ti ke 14. Nya aja ari aku, Malala. Bye bye.